Ya, assalamualaikum guys, kita ini pergi mancing di Parit Negeri Baru. Kayu nih guys, kanan bukan, kanan. Nih guys, pawangnya guys. Mak basah. Ini pasangan kita guys. Nampaknya pergi sekolah guys. Kita cari parit guys. Kita mancing di sini guys. Ada parit nih guys. Nih guys. Lumpurnya dalam guys. Guys. Tahan guys. Mak guys, lihat guys, Aduh duduk. lihat guys, dan saya guys. Assalamualaikum. Hah? Alah. Alah. Yuk. Sudah ini? Ini mah? Hah? Ini mah? Aku dek, aku rekam lagi. Guys, dimakan lagi guys, dimakan lagi guys. Ya, strike guys. Aduh guys, moncil guys. Guys, dimakan lagi guys. Dimakan lagi guys. Guys, dimakan lagi guys. Udah guys, moncil guys. Seluang nanti. Guys, kepar guys, lumayan guys. Ini guys, guys. Kau ganti pada pancingin? Ini aku ya. Dalam tempatnya. Kau dalam? Hah? Kamu juga sak. Udah naik belum? Segini ya? Udah naik ya? Udah atas tuh mah. Biar nak kau tengok aku aja. Mendak ke puyu, jojong nih. Nih. Kepar. Kepar guys. Strike guys.
Apa tuh, Cek? Kapal guys. Waduh guys, moncel guys. Kita pindah spot lagi guys. Hah? Pindah spot guys. Kita pindah spot. Kita nih buat yang ini. Nembus ini. Ini apa nih? Buang. Hah? Makan. Ada seluang kali. Luang ah. Pasang saya ni bidang tu. Ada ini sini ni, kita tijak ni. Mana? Jangan, ada ini. Tapi kan lapan, ban ni. Buyur. Oh, kau yang muka dia kalau dari dalam. Terus nak mau kepengen menendang. Kebuyur. Tunjuk dia. Guys, sapat guys. Sapat siam guys. Lumayan kan susah ni. Lumayan guys. Nah, yuk aku buka aja. Guys, apa yuk guys? Lumayan guys. Gimana nanti? Puyuh. Guys, lumayan guys, Pak Puyuh guys. Mantap guys. Puyuh sana. Assalamualaikum guys. Hari ini kita pulang dulu guys. Soalnya cuaca tidak mendukung. Mendung guys. Ini guys. Akhirnya sudah mandir. Tuh guys. Hari sudah mendung guys. Kita menuju pulang. Guys, di. Balik aja tim. Cuaca. Kaca mendukung guys. Petir dah mana? Oke guys, kita hari ini pulang guys karena cuaca tidak mendukung guys. Gelap kali. Lumayan guys dapatnya guys. Ke kapal puyuh ya hari ini. Kita pancing kapal puyuh. Tak ikan bulat ah. Alhamdulillah banyak nih. Mah, subak pun. Melacung Pak sekaligus nan. Woi, telus. Rumah, telus bawah rumah. Dah buka, nak bisa sekaligus. Susah kapal ni. Berapa berdiam kan kita nih? Lompat Di terus. bawah ada kan? Mana? Jatuh tu. Nah, pasir dia. Dia Besar besar. Oh, iya susah. Dah sikit. Subak deh kan. Ini aku ingat kau, adanya aku cekkan enggak. Tak mati kan? Mati. Uyuh ngambil deh. Bantu pancing dalam. Kalau dalam. Dapat tu banyak dah dapat tu.